Мшыбзиақәа, хәыҷқәа! Бзиара жәбааит! Бзиара жәбааит! Кәаӷьына! Ҭакар аҭра ҿыц азыҟауҵазаап? Ааи. Амала Ҭаҭласҭан дсыцхрааит. Ҭаҭласҭан уи ҳгәыла иоуп. Еилкаауп. Нас Ҭакар аҭра ҿыц агәаԥхама? Ааи. Иаразнак инеины иҭатәеит. Уи бзиоуп. Кына! Ау. Акалаҭ иҵаку бықәҷар акыр рыбҭахьоу? Макьаназы ауп. Ирысҭахьоу рызхоит. Излазбо ала, анбанҵара шәазхиоуп. Ааи. Ҳазхиоуп. Ауҭраҭых хәарҭоуп рҳәоит, суҭра сҭалан, исрашәоит. Дцазаап Ҭыма Ҭаҭарсҭан, егьааигазаап асахҭан. Ҭитәыс акәым, ус иааигазаап, ҳамҭас зегьы ирзишазаап. Уа Ҭаҭиа, уа Мақьҭаҭ, ааҭа ишәҭароуп ахҷаҭ. Анбан Ҭ акәызма иахьа иаҳҵоз? Ааи, излаудыри, Кәаӷьына? Цәаҳәацыԥхьаӡа иуаҳауеит уи анбан. Ауҭраҭых Ҭаҭарсҭан. Иара убасгьы асахҭан, аҳамҭа. У! Ҭакаргьы иатәызаап анбан Ҭ. Зынӡа имарианы ишәҵеит ари анбан ҿыц. Ааи, акалаҭ иҵатәоу сықәҷаргьы акыр рыҭара аамҭа ааит. Ааи. Ибзиоуп, ахәыҷқәа, абзиараз. Абзиараз. Анбан Ҭ. Ашәа аҟәарҭ.